Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbading Jiber Lalu ngal kontong kabo MTA di Gambia mel ko bi inata ka nyim programme ka badingo liye badin Jiber Lalu programme mel ko be dending ni jankarola ka fami ko coronavirus bi nga kacala al sorojang mel ko be badingo konoto diandila ni jankaro mel ko abe janjande dunya be kono nsim fantankandino nyaadile aning kuul melbe dending kuul la melbe dending bundala melbe fe studio to jang mbulbala karola mbadima alhaji Sheikh Omar Diba melan ko karandir lalmati Gambia University melan ko aka karandiro tilinda bunda menna wala mu jamala jata kendeya mbari mado bina nyaato domanding alle tarde o soto domanding menketa Mr. Sana Malang Sambuti atel fanam marta courant kelenya nyim bankun kan Minister of Health wala ben fi studio to jang mbafale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh membani ma alhaji Sheikh Omar Diba nyinen kala nyi jankaro memu coronavirus ti asotata nyaadi wala adata nyaadi la munemu nyu coronavirus ti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كويا فنيامين أستاذ ناصر كسامة يما كتا كوما بالت منا كوما يندي غنيو مند ولا مكا بانكو مول فهامندي الى فهامندرو كا كونو فانندي نين كورا ولا كارولا من كتا كورونا فيروس نين كورا وني ساون كورا لم alon courant be boka saw wala courant do ka saw na tam saw courant walde saw courant na me alon ko saw courant ko tan be nyame courant keso wala courant keso le beje o courant keso nyi na bata mo do bala jato la adunda mo ko dam bala jato la asna courant nyi sotono woto courant keso le beje men ka corona men to mo coronavirus courant keso lam ato coronavirus courant keso lam courant keso ñi kunu wata jang membe lonne wala ko wala ko da fengulu sinna ma fengula ka wala muta baake e ka ñoo sawon bar na taje ala dunya ko ka falim falan na taje ñi wati ndolen jamano mol fana ka soto ak bota be ngula la dunda mol la sa mol da makadi ñola woto ning be on le kadi nyola kunum o botaje be on atade hadama dingol sa bi hadama dingol le kadi nyola ba bira fund la China dizama mafang ko dawonya ka sawn ka bo mota kata mota corona mayalon ni ko coronavirus alaslo siata bak adembe o siata adembe warta bak bari e men kulli ko covid 19 yata kulli walla yo nyin covid 19 ate londa ma wara je baake lonna la londa na londa ma fana la karole de fo birin kura woni fundita insa boy hada ma dingo lay mone lay wala birin nga fundita caala kanabi kisiro warta baake ha lonna la bakan iba yo fila ka mana ki bol lonno tinna sa londi kende sorta kura woni na karola kura keso ni na karola wala kura keso ma yalo ko nga fa nyamen akto covid 19 na dunda hada madingola ake yelamande aka foten ne kesa kilingo so foda aka kesa fula o kesa fula foda aka kesa na bita kataten fa bala jato futu fa na be bala jato kono bitum kuran kesa funde nyala bala jato funde nyala bala funde ransilo le bala yo koro covid 19 nying ataka funde silol men wala mo hada madingo da kuran kesa men nambe wala kuran kaso mabar men ko na me landi folo aka fundi dal waran inungola nyaaji fana ka tara kono abe lare wala nya wata kuran na me yalan kuran ka ko ba kuran kunna ko ba ate betende na dun da mo bala jato la to nya janni ngata man serol be fundila wasitano fo til tanni fula til tanni saba kada til tanni woro abe bitire kono mo malan ka bela ame landa me sasa bari ni docteur li fenta ibala ya sabu masin wata ya yofi
nin kuran keso nyim bela basi on kayta ko kuran keso nya be kono le oto kuran keso le me yalo as yeno masingo tole wala mo corona covid-19 atama ate alhalom nyinati ate alhalom nyinati baraka bake mbadima alhaji Seku Mardiba lañu sene andiro la ka fo molli munamu ni jankarode memu coronavirus ti mbe ñinen kala ñinen kala fulan jang wala mu ñun kura ñin aka janjan no nyaadile anin fanan anin kandiyabe nyaade karu mo jama fanan ka fo kando kono abuka sabat no woto anaka janjan nyaadile fanan yo jannin ba janjan nyafala ku kile lefto karafala banku dun kolma ngalonde dimba nabota ka dimba fa wala ko ta janni ba bola ñinen kala wala wallahi nin ko be dimba bola la folo ñini la ngana dimba fa tiñara bakala al nga dimba fa sena bola ñinen kala korona bota min to la fang foto mo la ka ñinen kala ko ba korona bota min to wo man ko maya men ko mata wala mu aka mo le ka ñosaw wala ko mata mo le ka ñosaw mo le ka ñosaw yo kurama nya ko ya fa nyame je ko mata bak kuran keso nyi nabe mo bala kono ake yelma yelman ni mare tisota waran itotota wala yennu ngo fe aka sar fonyoto la kono ni aturu keso nyi sar fonyoto kono be katara yala fonyoto la kono ni mo be la idala membe sutare le ni wo fana ni yosele ala hadama ni jena ni solo le na mare ni yosele aka fonyame saba ni be ni jele ka fonyola saba e ka fonyame saba kuran keso nyen ka tara wala kono de o karra be yankare fonyo kono adu nyabu kaaji aka o yanko ben ka fonyo kono ni mo ko to be dala amari ni yosele ay fonyo saba ka fonyo ni kuran keso nyina saba nyola be da su du nongala asidu nongala aka sota tenne kurana me alon ala kokalata ala kokalata ba kurana me aka nani fonyola ni jaadu nongola akolata baka ataka janjan tenne o wala tinna nin nkanyim bamande baka mona mako atankanya atankanya sujiri munala ajanyanya kurana ma yalon toto nin tiso anun nin fawnin daji fayo aka tara ñaaji fana kono aka sawuntenne oto mesa kalamato ñaam ni no moɓe bun kono wotala ɓe sutade ñol suta ña kotenna kuron ñim mbaka no ɗum ama landi taman sere fanata ñi o janda taman sere funla kata tiltanni fula tiltanni na tiltanni lul bara katara be kono lede isa jañano fana aɓe ilan la wato aɓe lan la wato men natal bidum fa e lande waran kuran taman sere funtata o kata tiñaro keta ataka jañantenne na janya nya londa bitu ota tanga nya fana nyanta londa kurang ma yalan niti sota na be kono niti sota anin kuran kasula ka fundi nyola ine me dama nyodara ni wole ni yosele ya na saba ota ni beti sola ida muru ko wala koyta yeda muru fo ba mul sarbetela fo ba mul bay kotana bari dae muru dorong o kumata baki isaje niti sota ata sarla adu naman sari ala dum mo la ko la bak toto o nyonnem kuran kaso mo kono abe faringa kono te ata malan sako mo ko ta salo ni mare be toto la ida muri fo serbet lembo fo bakile den ko kono ban bito ferosiata baraka bayto membe senar yeti so kono isaje kuran kaso nyen ay dan serbetol ni funde sanin wolta fana ni tisota wore toto abada na fundo la kono e bajala ta janyan kayti buna fana be je ka fa tisu ni mo kayti buna soto abetata ni be toto kayti buna nyande yeda murala ni toto de bajala be dan wala kono aturke so nyinte janyan o kayti buna ni toto ta kono ya mondo ya nyamo ya fay kedla mi be jankurin wo kedla afay fana ka kesen dula bende ataka nyaato kundu tenne num few fana ni be num fela kana inu fe atara emeno fe sarabeto kono o fana kasi ata je bak ba ni enu fe e ka turka so nyina janjande fonyoto kono wotani mo be nu fela do kada be dana rokela ye fenda ye nu fe kono
bari ke nungo fenne ko men ko nata fenne men ka ku e kala ku wati ni fula so re saba sota beteata ba ni fenne me alon ko aka ku kala ku wati no wati ata betenne yo nyaajo fana dolbe nyaajo akana nyaajo la bulo fana ka janyande bake bawo hada ni kurawnya nabela mo sike nyawnya foy ida foyo mako wala foyo nungama wala inya so ata dunka fundi nyinalla tanka nyinde bayla nga nyama nga bulama nga nungama tanka wata bayla wata men koyta buluko wata nsisay buluko la bake nsisay buluko la ni buluko ni ala tata ka kuran kaso nyimbe daberi bulola ni buluko safunu la senata aka kuran keso be jindile aka kuran keso be jindile sa bulo tar seniyare wala nan kanyum ba man wati mol si bulo ko safuno na ninjiyo safuno jebe je safuno kungo be je safuno mungo be je ye safuno sivata beteyata ataka ketenne aka sawo sawo nyala nyama ndole banko dun na taranya be nyame ay silango sile Gambia isi labun killing waje mo fula mo saw mo nan mo luli beje killing isi ben blalaje mo keme ka benje isi marsone lumol ni madla kotong leje mo keme la ka maje isi karamol ngoje isi daral je dindin keme la ka mabeje mbo kundu na nyokono mbe bulo na nyobulu molbe nyo sutana nyola sutanyo koten ketonila wayati nale kurango ni nafundita nimma hakilo rong asta kanamma asta janja ata beten baraka bake badima Seku Umar Dibada ila nying sen andirol to yo badin jiber lalu na lundam bafla fudata menketa broda Mr. Sana Malang Sambudi yanon ko atle marta kurango kelenya Minister of Health fanam doku bundalto afela fudat nan sainteng tareta domandi bara fudat nan sainteng Mr. Sambu bismillah programme auto Mr. Sambu be jinen kala wala mu atul lakata ko mu munati pour ñun courant la courant be kelo la ñamen ñum bankon kan bat la etla doko be dendi ngo bunda ñin la baraka baka follow on contente baka pour kanang commande jang si ni banko mol se kachani jiber lal ba jiber lal fana konton na baka yele ta moment akale lamoy wala jaatan dol fana nge konton baka yemem fo emi nyenen ka kuma ata baka dolle do ko mu kurangol jibele ba ne jibe kurangol bantaran dol fana ya kurang ba mol ya so kamala ndamma mantara nyin kono ni nyin sifal ketan tolla do ko ka men do walam sa futa molma ni mole nyo hakil maya momo insela lo dulay tadila ndol jada kenda bundala lo dulamu minti to nya ndol ka tara nyaato bar min fanam be tar lan koma ka momo lo dulay tadila la ye lo dula fanam foy nyin kamala be se kelo ke nyol kelo nam na diala dol bu ka tara sirin dol bakan sako kele mi yalla wanata mobile namara mobile nyanda wal bare dol do ko ke mende pour nga momo lo la tandila ni wonde nda marka ranyo baram I understand so wala na jada kenda bunda bimbe minna wala mka banko be hakil buland ko nyinna be kerin dunia be yo limpana na jangwato sita nyanda kala nyami bi wala be kerin momo lo la mende ngai tandila ita nyanda minkela ngai tandila nin dol fo nyanda minkela ngawo fanan tandi mol amunda sayente mo wala fulo baraka bake Mr. Sambu wala nyin kono diala ko Mr. Sambu ya fo nyamen nyimu mbela dokoti banku dingul bela dokole mi de kaje ko nyin kuraw nyin ka kele ko bombala be murla mbadima Alhaji Seku Umar Diba kan Alhaji Seku Umar Diba nyin kuraw nabe mola ita mari si mune keno isi fan jamfandino mari la nyaade wala isi mun katakule keno nabe momen na itino temo kuraw nyin folo ko nga fa nyame kalo mo balata nga mari manda masingoto aman sone yade o hotel lon nola
taman serol bala toña taman serol bala toña baro taman serol jannol ɓe fundila aka til tanni fula ñonta til tanni saba til tanni na kata til tanni woro courant wañi na ɗum tan mola de ferol si tamanola fero men satinna e mare si borani wala si borano courant wañi naɓe moola waɗa ɓeyde même ɗo koto wala mo e ɓaalo ne ñaadile na moɗe ɓaalo no ñaada arata maari ma lande fulo taman sere ma fundi wala mo ɗo kooti yeele fawmo ɗo kooti woto sayi ben koyta ɓawa courant mo katata safre mo fangoto kaɓe karlala ben koyta ɓeyde wala mo ka saɓañola ɗomandi sawo courant men boko ñing na fundita ñanta nga saɓañola ɗomandi nga saɓañola mbe saɓalañola ñaadi ɗin kira ni jamala ka ɓe jee jamala ɓe ngo ngawa tenkoni folo jamala ɓe ñokan ngawa tenkoni folo mbe kon la banque ɗum kolma yo jamala ɗum ka ɓe ndingira jamala to de marsewol ɓe jee karamogol ɓe jee daral ɓe jee cooci jamago to lumo to jamala ɓe ndula siyata woto ngawa sembenni folo muna na ñanta ka sembenni jamala ma ɓe dula ndi moɓe je molɓe je men ala courant keso ñimɓe e kono walla tama seedema fonde folo eɓe niji la eɓe tisola eɓe totola ni ɓe mosla ñola ɓe bulotna ñobulu walla ka jaññande woto nga saɓañola folo yo naw saɓañolo buludumbulu ɓaliya fanaɓe jeela muna ñaajam ɓe en folo ñaajitole kañum fo en kortale ni banko on dola aɗo ñim bambane baka kablodi ñoola buldumbulo e muna itani kanunteya bani sawon courant funtita mais yalon bulu fulala mosi ñoola ka jaññani woto nga buldumbulo to jee ala nga fota buludumbulo ma ni courant ñin tankunda tata ɓuray mais yano e ɓulode molo bulu tilo si ña keɓe wote kasde bari nga buludumbulo to jee folo nga bulu ko fana nga sayi bulu ko la baake nga sayi bulu ko nga fa ñaame nga sayi bulu ko la aɓetenne yo feere kelen fana mo si mbe ka korosirlate ko misa sambu ya fa ñaame mbe ka korosirlate ni de moɓe siri ñoka inane ño si ño yaada mari aka toto ɓawa tama serol ɓe jol misa sambu bewol folale tama serol ɓe jol ni o tama serol hani kiling kata fula niyaja moola amari yamana ita loptani ita ko kiskis bare kaca mañen naata ko taman serol men fota niyaje mon do yesaw patti corona ba mare hani de hani ni sasa ka taman serol men wulu sasa jamala fana ka wulu kurobe senala mento wala lab kuran yo fi la laboratory e ka fanne tebala ya sama masingoto na masingo ya tan ka belale isna dum jarala ko ni mason ka tela ye wuli sey woto jam fañolo fana ba kono le jam fañolo damande hakkiltu o ani ñokoroso o kumata je baake kuma kilimbe je Mr Sambu tumando sa ñinen ka noola bire ñu courant fundira cayana gambe masa kuna fero lelande emergency response programme o fere landire wala na demandi sadano do bete ala baake o fere landire wala bawo tele e fere jamal lande e fere jamal lande malo fero na kilin sadano je bete ala baake baraka baake mbadima Alhaji Seku Madewa be kacamudla mbadima Mr Sambu kan Mr Sambu mumi yalan ko Alhaji Seku Madewa fo nyame mumi yalan ko sasata bañi kuna fe say wolbe fo kan duniya dula beto barakatinna badingol dulbe je ni sasata e bugala fe kata loptano fonde ke fantastique bosi bugala fe dulbe je bugala fe akuran ni ke jafaro warta mol bugala fe kalon say mumi yalan ko sasata abe sasaring fay ni soto fama soto ate mari nyanta munekela baraka bak wela o ñinen kara kumata ñina ka kuma kelim fo ñing ke ba mbe sirin jang defana ñina mun dakar ñinen defana karandi la jew adela fana ndol karandi bi ndol nga fe fenno nga ko ku fonno adela tol fana londe wala o mba jayla wala bak mbala tendula binna be sirin bunda keling ay kuwol fana kola mu debol do man do kola ndembol do man ding bari ni londa tiyo be siri miyete karande mo buga tamino karamo wala bara ko ndano fana warta bak na benda jang
kuma jama bi ya talen karanda lam pana nga millong naso tala ngaji ko wala be nyin kaja fa ko kuma yande la bag o en kontana bag mba kontana bag alaji yemin fa kuma ya dal wala tin ngalon ko dole bije itina non ka findi mol kan yo nyin kuran be nyamin kuran no mi yalon ka masalan wata ko ya fa nyamin yo nabe mola fana ne mol yalon asike ne borila comme alaji ya fa nyami ko nga jam fa nyola o da ningi mol o loy de bala ngamara de hani de ma fa mol fa bo borle tela ide mo fa sina ko le ya wato dol ya ferel soto sina ko le ya o tarde ma fa da masina la njuro na min sambo sawar yo o kamala ka bori wo bela wala nga nin GSM company yolo pour ala de maroto ngoy ma ko telephone olto telephone number to min sonni ada 1025 1025 nyin kamala mobe se a use no line wala line beta bul fo gamsel lam fo africell lam fo jumalom mi o min beta bul kadu momo ne ka telephone ota wala korda keta nyawonya line kelem bijel ay se wota e 1025 kumandi ne 1025 kumandi yon tol fana be sire o dalil la mol bije min fana ka wolta ele sulo mumende ele bata da mumende ya foye ni ya foye ene mol ka kacano la min ya lonko wala fana marta nyin ko wala e se kacanyo ya e ferel tandi la min nyanda kala ni aje nga wo beke malla fika fu mole ko ni sasa da wuli ta l'hôpital comme ni nyin tama sel fundi de bala nata ko courant woti fana ita bulo moto la amade kata modol la sawn wala tinda comme nya fo nyami malla fi wo si fallel oto kamale baje ne 1025 kumandi yo ni ka kacale ngile situation o long ni nga lo be tembo mento ndol fa wala ka wole ke ita walin nga mol soto nga menu karandi ata mun ata karambunda kele wala ata ndol fa karandi wol bela e ka même pour contact tracing nga moy ki kan asite tara sokono ay kacanyo ya ay bala jato jibe ay masingol ta ay kol jibe bala kan lol nin ko tangol baraka folo bala kan lol jannin ko dangol ka finde so ninga ay jibe etela ko be nyawanya ako kuma kan wala murundin tol kan karide a jartal nga bondi jang ku rawni na ko master fenda fo na kacha kono ngalon ko molo mi yalon anene nin kuranto le kafuta wala ne mole kafuta min nene nin kuranto be nyoka mi sasa nyin soto wala mari tamata la boda tamadulale min nate fe so kono mi kuraw nyin nate wala dafa wala tamata afindi da banda mi atina nin kuraw nyin nate ko be ka sabila ngalong ni nga wolong ni tanyanda bola so kono le ndol fa wala kanay noma ni red cross ya ni na mo ko tangol ngawo badi ya soto le min sati na nin sulati la wado ika wulle kata barinke yana nge bondije ina mo buka dem moto la e be sambala nyande sambala dame nge jube nde sambala l'hôpital be sambala dulado dame ala se sino woto e sabatu woto fente mangalaje e be so ko na nyami e tar la je wala nyam ki de doro nabije baro ko wala kany e dam mal be tar la woto so watine waten ke jube jannin ko ma fo nyami nyin kuran na be jato ko na gatil tan nan til tan saw til tan wora ko wolle o wato ko no janni wo ba banna nin kuran nyin wolom balon nale ida ba fintilal so wadon sinana na labun kol ko mande bayra wala mun tol nyaade alaj umar seku ya fo jang nyin kuran bu kalon jiber ken sama nyaabu ka woje so wala nan ka labun kol ko man ko el na nyi yelo fen ko ta ala sampulo ta nyin sampulo bu ka yelet nka bondi nungol ko tan do moro nungol ko no ko mo bala wala ye daele ngi kan kondo moro nin ko tan do nga wodor neta ala tesbe mo wala yela bukata fem bukata nko la sambala ngata nga jube o fadam buka me ni ada so manda wala ro fa salon no la même problème ot ni ada su do fona so manda balon na même problème ot so satinna nin kuran nyimu be sambala sa ngi bondi woto ngi samba jaral bundal fabe kala MRC la debam fabe kala am wala bundal nyum bundal be bi jele nka mol jara dame yo nin do banke woti fana sa fo hani be mawo jeje bare hani be se sija ngala wato nyimbang tiltan nin nano nyimbang ni wo banda ngaje ko wonte ferem hawto kay hakilo sabaden session dino so kono hakilo sabad kay tan dilo ka manke nyende man ni wo mukany be bon la ngata nge jar atare ata nyami ha ndol ka do ko ketan
baraka bake badima brother sana malan sambu ila ko ndirola kuma kan le betiata bake so kuma kile ko jan je ko mata ning ibe suwo kono nyin taman serlo fundite bala wala signol la koros ko nyinol bela ye imara baka wuleta lafta na nyama do kulala kana ye tara bara barta 1025 namar han ki ankol 1025 tan eta nyina lawa 1025 du ko banko mo be o tanka mo be o tanka de du ko ma dano kala 1025 ni o kos drum mo le be danko la na danko ye dante ya mari nta de ngani nyina jento nyi wate waran ha ni mo be so ko na jang waran ni mo kabilo ko na jang anyi nyina korosata ito labina ito lab kala wanir do kula lab kala wanir lat yana ye wale ne kaja ka fa nyame na jarta ke samba korosidu la ibe samba la asara da ini moto de na moto isi samba ite sindi lato wotom korosidu la katare ko koros la til tan nan til tan lulu kela ko koros isi fengol te bada ko ya fa nyame ita jibe masmoto o til tan lulu ni masmo ya tan ko sasa nyirem e kare landile ye jara baning masmo ya tan ko sasa nyinte sasa ko na manka coronate isi wulo ese oto kumata baka to banko don ko la fa baraka baka lo senen diroto hansa mbani ma ala isek ma de mbe ni kalma sakunda fela lodula basim fanya bata ka karam bulu sorong pour because yo ke dalio men kam wala mul la kafu nyogan ko ya fo la ko moto nyam so man sakunda fela sim fanya bata karam bulu sorong basan karam mul fele soronda na dindiwul melan ko be su ko mbul tankande no la nyaadil bay bu kata karam bulu basan dindiwul melan ko be mbul su ko mbul tankande no la nyaadil njankarol je kumata bake baw dinol be jele men kuliata e kaslong dinol be jele men man kaslong baw dinol fula dole kasolon dole man kasolon amo dimbati o bela dunolati kela dimba kanda ke tankanyam kuran kanda la bela dunola wati yo me kanda kala nyaadi dinol la banta fundo si watala mbe banko mol yamar lawa isi fundo tala bake isi fundo tala bake ni mo be fundo la bana asika la nyur kolenti asika la nyur kolenti do kula la mawol fo ala woronte dindinte ba dinde wol en si mara isi fundo tala dinno wala fe adula do kada nga kata nga banta milene fe adula tema suwa kono fe a wata kasti baraka funde bana ka kurba nyonya ka kurba blacklen ka feaji si bala wo fanal si baro fanala wala kuma ta bak yo karamo la soron abadna dinolu suroti le batala so ko ne bata sko ko ta karamo zakata ngi nyati ndi e kala stodi fanade ha kala bo ko jibe nimme be dara fana yesa ila wala da yesa ji nzi kajandi fana kajando kumata bak dinno kajande kumata bak dinno haklo ka memory to mala ke bak lo bugam dano bar wala wajibole mo dimbati be yes ila dimbasinde enyen kuron kenya foye asawunya ya sare isa hakil to kaf wal kumata je bak yo ko datiol fana suti yolu dimbati yolu ma fo dinno kana nyon wala mo fo de wote bay no la wala suto be ke koros laata ni a jala ko la kon dinno kana je ka sianyo kam bakaji e kam fay sinyon na dinno sabana nyolo demande wala koyta wala koyta baraka bake brother malam Mr. Malam Sambu nyim kafo fanan mu jama ka nyim fo ka fa nyim jankaro sokonto la jamma fa ka fa jankaro mu jankaro men ko aka tuba bol del batandi ndur mo fingulu abakam batandi ko mo ka fu mo fingulu nyim jankaro ko ku kela isi mu na fo no mo li baraka baka ukuma ta baka fanan ko mo la man ke damma fanan ko jamal la moy ani aman ko fa damma ti fa e bor jamal le nati fa wala ko aka jara minula bar yalla wol mo kuma la demi yalla lodu la tela ya mo mo nyine kay nyim moy mun tole ka fa ko ngawlo moy
bare ba dula wala moyla nen tajila ka bodami mo baka soto min sa ko ndela ngani kumo fo e do kuma lorin no sa shede an wala sa to nyandi no so wol mu sando ko mo ladimi yalon ko mo manyela moyla wala mela fila nyina mo ka kibaro ta amari yol bulu ani kila nadino wala yamar ali la moy lon nalla min na do ko mu ali la moy wala ali la yamar lota bar den islam mol min yalla manke dolla do ko laldi mo kensengol lam e ka kumol moy duron kafo amunda nyanda balanna wolal hakolom e ba kuma fola mole min manga kuma loren manga kuma sutoren dol stawa yamar lota asna mantoro nati wala nambo mobe yamar la ne kuma moy dan ne ka ka kesende dolla 1025 bijan kuma ya moy dan ni ba 50 sada la modole dol kuma ndi pour nga kumo kesende isa fota suto wonde be tar ko molla fola min nin dolla silo manta la ka mantoro la nat aka molla mantoro mo be sa bala wala sa kon dol min mo mesil mol ha e ko wol fola wol mango ko masutoren kura mu kura wol dol nen te babol man fata suto jada kendam jada kendal danya be mu kilingol yele kilingol be me jato ko yo badne aje mol nyanda ko kilin jubela ni bantol nin to babol lala inyande yakelo tulal jam fobe ka ko ko to babol ka keten ñu bëgg wok bare de ka mun ta dokola ta kan suman kadi ko to babo ko mo fimu yalla wol fadatal nda kilingo danya kilingo lo baram fadatal bar ku jama be je min sati na setul badandi atantol badandi la wonyam kiling ala ja fo jan nyin kuran wala jaral lo sonnan dirango be memma boro be to wolam nga fata nga jam fajola naje ka dulal suron ka satewol suron mo kata moya mo kana fin han salwal kata because wol mu kafolet kafobe dawada wala ka kuran janjan bar sila nal jam fata nyola yalla kuran de janjan yo ne tuba wol yaji biya nun tole ya itol la siyatan dolti wol siyatan dolti bakel wala silol ka fala teb dulal ka fala teb dol mo suto jang ni bara tuba bu la dol do wala ni Asia bankol kan ni na te ka pula je mol le dum yo yajela o kama atina aga tariya tale tole ya nyamin kan ata kala no jawo nyam fo sakone nga nyin kumo bambande nyola ko nga jam fadu nyola betan kala kura on nyinna nga bala nga futa nyom etolla wo futa nyolo nyola wala dinar sa ngo tariya number 2 ne ajibe fonan na alhawal mankilin tubabu ka men fo weda etol sumuya wato na site etolya adunyin kuran jama ka findu sumuya wato kon yo sumuya wato kono ne ajibe etol sumuya nin dol sumuya mankilin sumuya etol sumuya ni wo boyda mol ka kafunyo kambak ila sutiya nyola ka sia bayri ne ajube bundalu palantera buka yele bundal bebe surandi because banda fonyo mo buka la fala sumuya jawkele de sila no la bonkon wanne buka pare fonyo du la bonkon yala mu tama sel de kay tan de ko jang haninde tiso de jang momo be nyum bonkon be ba tala because fonyo buka du jang abe tarla muru na drok so momo bo bonkon ibe la banal ci kala yo ndolle jang hane bundal soro mbungul ka dada nyami fonyo ka dun wallahi yaje yo anim fanan yajibe motolu kono bosol kono official to itolla dulal be sorinda drong dulal be sorinda drong kuran malla fi wala kuran lafta bungala mi alom fonyo ka dunga ka finti ni sambola nyin kamla ni tisota besi janjang dan naka puteta la besi janjang bari sila nem fonyo buka dunje comme be nyami jante ninde tisota janga be mera murmuru na janne momo na te ba cikala yo wala nay tolu ala samu ka siya because be nyokan yo fonyo min nyante mako ele ka janjande o fana buka taraje wala na jang ede de moto jela min ka bore jang passage moto mol ka siya min ko no palandirol bebe sorande o man fiya jang fonen na modo la ko ka kuya e ka tara moto ko ne mol bende moto mo be den moto minna e ko bayri sako musol fampam ngam ko suno nyande bakele nim fonyo ama be janjana a jarde te yele de palantero sorong fonyo kana dunje fende fotele interest ka o hakil do ay ka lon wolatu
mol ni mol be denta minna e buka decision o ta wala sa ko motol la ko kon so mo mol ya mar la wala motol ko nimbo woto na palanterol be yela ni dama ma soron mol haji to woto bar mol be damin na palanterol yela fonyo dum ngam motol kono ha ne moti soda su janjan tariyake dan ne modo ka cika ma fu ka da sauna bara sauna nyami ngani min ba su da be talalal so kana nin tubabol la condition jamal le bije miyen ni fata be mo hadama de moti bar na sabati dulalu ne alhawa ne dinkiralu wol fata da bakel ado siyata ndile mo siyata wotole min sati na purale kana nyola ka kolyal wala ne ka fo mole malafi mole finti yo ne wo fanke jay sa fo ko je ndolle raid lom ka finti se balankar bar bi lu raid man soto bi boko en la molla bi man saka jubela ni jata kenda bunda ye yamar minna wala keke mimu mo bele nafade fo ajarra nge fa pour mole kana banko dol do ni bala ko al kana fi ni min punde ke bunki do pour dol la kano kam to nya yele luwala ti nyang bare de be luwa jibal wala luwa bunda jamal to yo mol nyanda wala lon na je ikana ni banta banko jube min bam feja ngai yafo ngaka ni molla na kuwol man killing na sambol man killing na taradulal man killing na fem man killing so wol mo sando ko mo ledde ka fo ko aka mo fi tubabo le fen ka wala mo fi hana man ka wote abarka bake ustaz meda nya mar ga di la banko mo la gambe di ngol du nakata ma londol la londi ko yo du nakata ma wala jusoni koko kumonde du na buka ta ma jusola du na buka ta koko kumola ani wol mo sedan na barolti yo wala na be yamaro di la du ko re lonnal la moy lonnal men ye jaata kende akara ye wala moy wala koyta ka moko to la moy am koy ila kumolo kana insa moy barbido kana tamala de man koy wol mo sedan kumolo de moy tuje abarka bake brother Sambu aning brother Mbadima alay seku madeba brother Sambu ya kuma kilim fo men ko kuma ta bake bari mbe nyinin karo mon la alay seku madeba gos brother Sambu ya fal diamo kono ko tubabu duniya je nyin kuran waje bita je katu ka sianyo kan me mut wala ngo mum kuma de men ko to nyanam andu do fonna jang ni leftan nyin kuran bayla fongo tala andu ma sakunda fela luwalandi ko nga kafunyo kan wala ne karambul soron ngol tenkunde abol to fanan to jamol to kata nga kafunyo kan de pour ka salo ba mi sadiwa hansa nyin kuma kan didal bar hansa be mi sadiwa nyinin kala jamo do wol man soron de hansa isi muna fono wo molye wolle si muna fono jiber lalye amman ke comme ike mari fatandi nyama be alabatu le jarol be kendari bari sile si muna fono molye munan ko hansa be bambandi ko nyin kan katu ka kafunyo kan mu kulet mi anan ko nyin kuran ka waje bindile na fodron juso duna ka tamal londo la ko tama juso la duna nyim banko so ro siata bak ngalo no lonna soso buka kayra wulude hani wona manan kayro wulu lonna soso wona manan kayro wulu wona ngalla moy lonna alla man so kuna fero lelandi o fero kono nyemela nan jele ngana siya nyokan jama ngole soron cioci le soron abelara wala nyama nimmen ko itela jama soron na yakila sala sala ko mo soso sanyi wulukilin sanyi kemena ne fen commande wonyin dante la ko ni sa on courant fundera mo be dame sabati je mo be dame sabati je e ka wala soso ka wala soso fulanjango ko sa on courant ka faralo fang boy ni moyele sa on courant kelenya ne sabonyolo ni ngabra danga dino ba makale e ko motita umra la nyina umra de me sabal alquran la kono alta umra la alquran la kono ye magan ko le alquran kulo boy de dame nyin kanko mol ci tanka gamen ala ni mo million choroti mo million fula de choroti ndol mun ha woto du kare ngay yakalon nan la ngay yakalon nan la nga fata ni ko jamon soron wallahi usal kasama almamo ni ko yala jamon soron man son mol benta nyokan kurantoɓe je no abuka safa mo fawto ko corona be nyin kurantoɓe je amare totota ti soda wara aliya suti anya wara ale bulodo nyobul jaman kono ale nyun kuran je ale seita ina turka so seita suwa kono de o man ko en defede o man koy dunya bi ladol be je
ikaja ay kabila mumo akala fla turutumbo aka suwolu turutumbo abetenne londi koy wala tinna ngo jamaw ne soro bari a fa nyame lillahi ala ni o mammen sonde lillahi puk wo be sonde sa wala to tajin ha nin masakunda e ferol menu landi ka banko mol tanka ni men ko iman songama minister of interior do ko be bulde inspector general of the Gambia do ko be bulde mo ni sike korosere lat ha ni en fatani men ni men ko ta fatla ma ka banko mol tanka alinge mari nyol kalan wala ko tan defe ha wala ko tan defe bari ngala tan do baka ndela korosere to misa samu be jam malo ngaka atan do baka Gambia kolma Gambia bi ni tata mol sara bulko la ha farajo mo do bulko banko dawda jibidal no bidono be lori mole pompol kila ke sodi mi faw nyakaaje do ko dulal to tare safara bulko ren safunolu mol bakata kam bake woto dina nyaton kolu ngani kuma karafalama ciocule ma jamo to lemba alnga batu dulal sorom folo la njuro la sabu ninga on soja nyaton kol ni lonnalma atata kayro wulula de ñina kumote baraka bake ka kuma do lawo kan ngado ka fana ka fa ka men foten wala mu bayran dolbo kura wonyin mba kese kan abe tembe to wala fana bay tandila luwal ba falinda nyam kura wona falinda luwa ka falin yo nga wala folo bara felenga mo nan soto me nyu kura soto wole modol lay ne modol la be nyoka minu siyata dol nga wol samba nga wol mabo wala fana ne minu ya bulol du nyobul wala fana be solo kono la nga minu ya mar ko alsi sabati ale jam falla mol nga wo ya mar lo bambande bag bare ning alaman dema kuran aka minu ma wol nata kafu yalla wala nyinda bambulo fakanna ya mar lol be kelale pour masakunda fana ala bulo falin yo na jibe nga airport lo soron nga border soron ha wadi binala famo asikeno fam ba fala mole mo ka finte so mol se pare ko luwa ko len jamal le bina bayre nyim fam luwa ko len balde pour kan dino talambulo alkata jamo ninga o keno dami akana mo tereng lungu minne ba mo la ko mota fintila baran sa ala danin kana futa wata mbol tubabol bo la nyam ne bara bi comme italien ñol dol e ka mo la ñine ga fo mo le ngona mo be yayla ya mo dol fo ngala stop e be find la kata minna wol fanan dat be yol be stop la bar sila de be find la kata min ne be ko be soron ya marcel be soron kata bu ngol soron moto be ka bore ita kata min na mangele tilimbaliyat anim famfalat so ñinna bije o be pour ka mol jam fande ñola mole sabati bar sila ni men ya mera ko fo ngela lu wala tay bulu ngela symbol la tay le ñu forol human right fange right mbe mo be ya mar la ko se ñina sila right mo bul sila right be lu e masakunda la bulu ala jada kenda bunda e mi ya mari mo masabe tamala wala nga feo fo be tamala wala mol so wolonje amanke ko lafta kula nadila mi yalon amang jare o ka bula mol wonte abe mu tankar lolet tankaro ala bundal siatal yo tankaro fananka dipe aka sung kurang min alna be nyol nan len kolera be nyola be minu kela wonni nyina luwal mankilin bari nyin kurang kutolom ndol mandale nyina jang hana boda min ya mandalal so ala kol koleta fatambe da nanel mana nin tubabol mi sambo so don tolde ajibabe men naje ini la wol wal be hani bi balanna la be fakandro mana ede yama mon do tubabol be mo kala turo ko kono frewol kata ke jani mande sare la famal moda sallema moda tuskele la be jani la mana luwati nyala tambida wala banni aje nyaka su luwal be la bi ciow fa ni be duniya be luwal min landi international health regulation wala nga wala be buruka silan kada nen jada kenda mol la kumol wodur na kenyen tankano so mol kana tereng ninga luwa ko len dol nat ado nim mang ala dani tuba do ba don se fuda no wotole mol kana mera ko fomba ku ko tan la men ni la ko manda wonta be sunta pour ka mol tanka baraka bake mbadi malu alhaji sekou mardiba ning broda sana malan sambu allaning
kuma kan kendol la ka banko dingol konoto diandi wato en so nyinala be duwala fo Allah subhanahu wa ta'ala memu masa ko tarunti asinna banko tanka anin duniya mul be tanka nyin jankaro Allah subhanahu wa ta'ala memu jaral lati asimul be so jata kende miliya soto fanan asiso fanna asiso jata kende mil fanan masoto asibe tanka mbadi ngol jibe lalu atol albe MTA Gambia le jibe kan be dena le jang ba fulay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu